Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad Rasulillah. Terima kasih kepada seluruh pengunjung sahabat maya yang bergabung dengan kami. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dihikayahkan seorang lelaki yang saudagar yang hendak pergi untuk membeli seorang hamba sahaya. Namun sang si hamba memohon pada tuannya beberapa permohonan. Ia berkata pada tuannya, "Ya Maulaya uridu minka salasata syurutin." Wahai tuanku, aku memohon padamu 3 permohonan. Permohonan si hamba yang pertama, ahaduha alla tamna'ani 'anis shalah idza dakhala waqtuha. Ia memohon pada tuannya, wahai tuan, memang saya sebagai seorang hamba sahaya yang tentunya terikat kewajiban untuk mengkhidmatmu. Tapi bila waktu salat telah tiba, janganlah engkau cegah diriku untuk mengkhidmat Tuhanku Allah Ta'ala dengan salat ketika waktu salat telah tiba. Kemudian yang kedua, si hamba sahaya memohon pada tuannya, antas takhdamani bin nahar wala tashghalani bil lail. Wahai tuan, hendaknya engkau meminta pengkhidmatanku terhadapmu hanya di waktu siang, dan janganlah engkau memohon pengkhidmatanku terhadapmu di ketika waktu malam tiba. Kemudian yang terakhir, si hamba sahaya memohon pada tuannya, antaj'alani baitan la yadkhuluhu ahadun ghairi. Yang ketiga, si hamba sahaya memohon, wahai tuan, sediakanlah suatu tempat yang khusus untukku. Maka si tuan mengiyakan seluruh permohonan si hamba sahayanya. Si tuan berkata, laka dzalik, untukmu seluruh permohonan. Berangkat dan bergegaslah pulang si tuan dan hamba sahayanya. Sesampai mereka di rumah, si tuan dan si hamba sahaya mengelilingi tempat rumah yang mewah si tuan untuk melihat kamar yang diperuntukkan untuk si hamba sahaya. Dari satu kamar ke kamar yang lain, kamar yang indah-indah diperlihatkan si tuan. Namun si hamba sahaya tiada satu kamar pun yang tertarik untuk dihuninya. Kemudian si hamba sahaya melihat terhadap satu bangunan yang kumuh yang tidak layak huni. Malahan ia berkata pada tuannya bahawa ia ingin untuk menempati tempat yang kumuh tersebut. Si tuan dalam keadaan terheran-heran bertanya pada si hamba sahaya, limakhtartal khurab, kenapa kamu hanya memilih bangunan yang kumuh? Kemudian hamba sahaya menjawab, ya Maulaya, ama alimta annal khuraba yakunu ma'allahi imara wa bustana. Wahai tuanku, tidakkah engkau ketahui bahawa bangunan yang kumuh bila dihuni bersama Allah, lewat munajah, lewat ubudiyah, maka bangunan yang kumuh itu berubah menjadi istana, menjadi bangunan yang mewah. Si tuan tertegun dan tercengang dengan jawaban si hamba sahaya. Sehingga pada suatu malam
si tuan beserta rekan-rekannya berkumpul untuk minum minuman yang lezat-lezat, makanan yang lezat-lezat, bersukaria, bersenang gembira. Tempat rasa pertemuan tuan dan rekan-rekannya telah memakan waktu yang lama. Malam pun telah larut. Maka para rekan-rekan tuan bergegas untuk pulang. Namun si tuan, setelah para sahabatnya dan rekan-rekannya pulang, si tuan mengelilingi rumahnya melihat rumah dan seisinya. Tanpa sengaja si tuan melihat ke dalam kamar si hamba saya, yang ternyata dalam kamar hamba saya fiha kandilum minan nur. Dalam gambar hamba saya ada kandil yang bercahaya dari nur. Kandil tersebut mu'allakum minas sama, terikat ke langit menjulang, terikat menjulang ke langit. Wal gulamu fi sujud, yang padahal si hamba saya sedang dalam sujud, yunaji rabbah, ia sedang bermunajah kepada Tuhannya. Si hamba saya dalam sujudnya ia berkata, Ilahi ujibtu alayya khidmatu maulaya nahara, walau lahu mashtaghaltu illa bi khidmatik laili wa nahari. Wahai Tuhan, wahai Tuhan, wahai Allah, sungguh telah terpundak kewajiban kepadaku untuk berkhidmat Tuanku pada ketika siang. Andaikan tiada kewajiban untuk berkhidmat kepada Tuanku, maka sungguh ya Allah, akan ku pergunakan seluruh hari-hari dan malam-malamku hanyalah untuk berkhidmat kepadamu. Fa'zurni ya Rabb, anggaplah ini suatu keozoran wahai Tuhan. Falam yazal maulahu yanzuru ilaih, maka si tuan senantiasa memperhatikan kejadian yang aneh dan ajaib tersebut hatta tala'al fajr, sehingga terbitlah fajar atau telah tibalah waktu subuh. Ketika datangnya waktu subuh, kandil fartafa'al kandil tersebut kembali naik ke langit. Wal ta'ammas sakaf, loteng yang telah terbuka tertutup kembali seperti tidak terjadi, tertutup kembali seperti semula. Faja'a rajulu wa akhbara imra'atahu, si tuan mengisahkan kejadian tersebut kepada isterinya. Maka kemudian begitu datangnya malam selanjutnya, si tuan dan isterinya hendak melihat kejadian yang pernah dilihat si tuan di malam kemarin seorang diri. Maka begitu tibanya waktu malam, kira-kira 1/2 malam, 1/2 malam, mereka pergi berdua untuk menyaksikan kejadian yang telah disaksikan si suaminya, si isteri. Ternyata kejadian yang sama pun berulang sampai waktu fajar tiba. Begitu tibanya waktu subuh, si tuan dan isterinya memanggil si hamba sahaya dan berkata, Anta hurum biwajhillah, engkau telah aku merdekakan dengan karena Allah. Hatta tatafarraqa li khidmati man kunta ta'tadiru ilaih, sehingga engkau punya waktu yang kosong hanya untuk berkhidmat kepada Allah. Dan si tuan beserta isterinya menceritakan apa yang telah mereka saksikan di 2 malam berulang-ulang, berturut-turut. Ketika si hamba sahaya mendengar bahawa kejadian kandil yang tentunya merupakan satu kelebihan si hamba sahaya, bukan malahan si hamba sahaya terasa senang, malahan si hamba sahaya menengadahkan 2 tangannya ke langit
ia bermohon pada Tuhannya, Ilahi kuntu as'alu alla takshifa satri. Wahai Tuhanku, aku selalu bermohon padamu bahwa janganlah engkau buka rahasia-rahasiaku. Fa idza kasyafta, namun bila engkau wahai Tuhan, wahai Allah, telah engkau bukakan akan rahasiaku, faqbidni ilik, ambil pulanglah aku untuk kembali kepadamu. Tiba-tiba si hamba sahaya fakharra maita, si hamba sahaya jadi jenazah, ia berpulang ke rahmatullah. Dari kisah ini dapat diambil iktibar bahwa Allah tidak pernah melihat apa status sosial kita, tapi yang Allah lihat bagaimanakah kita menjaga status kita sebagai hamba-Nya, bagaimanakah kita menjaga status kita sebagai makhluk-Nya. Sesiapapun yang rajin dalam menjaga statusnya sebagai hamba, kendati pun dalam pandangan manusia-manusia yang lain ia adalah seorang yang hina, namun dalam pandangan Allah dia adalah seorang yang mulia. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.